Temaşekerdoxê erjayê ma, bi yew new bernameyê Vîr û Vate ekrananê Çarpel Medya de verba şima de yê. Misafirê nê bernameyê mi birêz İlyas Gizligöl o. İlyas Gizligöl mamosta yo, şaîr o, karîkaturîst o, ma vajî komedyen, ma vajî mîzahker o, karê dublajî keno. Ti xêr amê İlyas, sarî çiman ser amê. Xeyr mîyanê mamoste Seyîdxan, şima seynê, hal kêf rind o? Spas kena, canê to weş bo, tu sinînî, baş î? Weş bê, rind o. Şima wesfê mi day, pesê mi day, kêfê mi bol bi weş. Him şaîr o, komedyen o. Raşt a. Mi, yanî raşta mi kêm va, çunkî İlyas hem karîkatur virazeno, hem karê dublaj keno. Wexto mi va komedyen, yanî karê mîzah bi dublaj, bi karîkatur keno û înşallah mi waşt ez vajî, çi vanê, stand-up. Karê stand-up. Ez bawer kena tu wazenî karê stand-up bikî, la nizano tu kerdo nikerdo hema. Ez embazan de mîyan tim stand-up kena. Caw de roşena ma zaf uyen. Xeylê. Labelê ma vajê, cuwakênda gird de ma hema dest pê nêkerd. Ez ey ser o xebitêna, nezdî ra beno ey zî dest pê kera. Belê. Belê, temaşekerdoxê erjayê ma wina dest pê kerd. İlyas Sêrek ra yo. Sêrek de bîyo pîl. Ortaokul, lîse Sêrek de wendo. Unîversîte texmîn kena Van de wendo. Mamosta yo. O heman wext de, yanî seke mi va, hem şaîr o, şîîran nuseno, hem karîkaturan virazeno, hem karê dublaj keno, la bi, yanî mîzah hêna zaf. Ma înan ser o, yanî vinderê. Mi va, behsê to kerd ama ez wazena ti bi xwu vacî, ti sinî yew civat, cemat de, sinî yew dormare de, şima vûn çoşme de bîyê pîl. Û verê ez çi pers bikerî? Bena mamoste. Sêrekij vanî ma sukij î. Yanî sankî dinya de tena yo, tena suk Sêrek a yanî. Suk, manayê suk ti zanî bajar o, şehîr o. Yanî ma mesela hetê Çewlîg de zî wextê de tenê Pali bajar bi, ma vatêne sukê Palî. Yanî suk bajar o, ama numê Sêrek esto. Yanî şima mesela ti Îstanbul de raştê yew Sêrekij bîyerî, vajo ez sukij a, yanî ez fehm nêkena vaj behsê qestê Sêrek keno, yanî. Eko raşt sukij bo se, van bira ti kotî ra, vana suk ra, vana ez zî suk ra, ti kê kê ra yê. Ma zanê ke a suk Sêwreg a. Labê raşt o, suk bi erebkî ya çarşî rê vajêno, ma vajê city, bazar, şehîr rê vajêno. Êdê ma, xelbet însanê ma dewra ravêrdo suk, ma vajê ema Sêwreg. Nîna tim hurgu ca pêrê vato ma suk ra yê, ma suk ra yê. Da no name bîyo ze nameyê Sêwreg. Esasê ci gerek ti vajê ez Sêwregij a, Sêwreg ra ya. Ez li Sêwregê me. Belê. Ti vajê se, to raşt va mamoste. Ma axurê kerda mal, vanê ya, bîyo ze ma, emina ma. Şima vanê de dinya de tena yew suk Sêwrek a. Ma bime, belê, persê xo ser o. Ti behsê binê, yanî sinî yew ca de bî pîl, behsê nayî bikerê kerem. Ez winî mahleyên de ma vajê êk şinê kilayê, payîzî ya zî amnanî şinê Palî, ma vajê, bi tirkîya van şî karê erda kenê. Nêk şinê karê erda kenê. Çoşmeyê ma pêro yê bî, malbata ma zî şîyê. Çoşmeyê ma, ebyanê ma erebî estîbî, ma qeçkîn înan a bî girdî. Keye tenya bi. Îşte di key kirdasî bî. Derdorê ma pêro dimlî bî, ma vajê zazayî bî. Malbata ma xeylê gird bî. Emê ma, apanê ma, dezanê pêrdê ma, ma pêra qewmê ma şîyê pêser emeyê, ma vajê winî kîyew tenya nêbi. Bano hewşin bi, îşte axura ci est bî, ma vajê, serê banî est bi. Esas qeçkîna ma zaf cayên do bi rengîn de ravêrt. Qeçekey ma weş tamê dîyê Sêwreg da xo ra, ma vajê sûk da xo ra. Nê apartmanî çinê bî, cadeyî çinê bî, ma vajê bînayê koşkê girdî çinê bî. Ma pêro banê ma pêvero bî, mehla Qele ci rê vanê. Ti banê sera to şayê serê mehla ra heta o sere şirê, ma vajê bana ser ra to şayê şirê. Banî pêro herrinî bî. Winî mekteb ma ra nezdî, ma şîyê mekteb ameyê. Qîmetê heme çî ma de estbi. Ma vajê balonê ma rê çîndo zaf qîmetî bî. Bi raşt ez a qalê 1990 kena, 92, 93, 94. Qeçkîna ma uca de ravêrd. Ma vajê malbata ma mîyan, kê ma mîyan de însanê ke kuşat kenê, pê wîyenê, pêya şa benê estî bî. Ez zî qeçekên bîya, winî şên bîya ez. Ez kewtê qisey, mi zey kala qisey kerdê, mi teqlîd kerdê, mi çinayê pêrdê xwu dayê xwu ra, çi zana, meymanê ma ameyê se, ez şîyê mi pa roniştê nan werdê, mi kuşat kerdê. Qeçê bînî nêwetardê bêrê pîla het nan burê, pîya qisey bikerê. Mi ez tayn şên bîya, yanî no, to vanê ya fitrat. Tayn fitratê mi de na şênayî estbî. A çorşme zî, ma vajê mi destek dîyê. Eke ma vajê no qeçkîn de pîla, merdimê pîla vatayê ma ney pay kerê ya da wa şiro, ci rê min vejê. Nê, ma terbîye bikero, no bê terbîye yo. Ege wina bivatene. E, vata eg ma ney terbîye kerê se, fitratê mi do pêra abirîya, o do babet nabîyayê. Beno ez mesela xwu zerrê de bîya heme çî. Mi no hunerê xwu nêşayê bidayê tever. A qandê coy ez winî qeçim do şên bîya, kuşat çî bîya. Mekteb zî tim wexto mi qisey kerdê, mi dayê kuşat ro, mi ma vajê mîzahî çî ci ra tepiştê. Mamosteyê mi zaf huyayê, embazanê mi huyayê. Yanî mi tim, mi de enerjî do pozîtîf bi. Belê. Ya, ewna ma heta girdî. Gelo no fitratê, yanî şima von kuşat, ma von kuşat, ma vonê yarî kerden. Yanî ma vanê mîzah û komedî, komedyenî, yanî fitrat ra yena, cuwa pê peyda nêbena, yanî bi perwerde û bi wendiş û bi xwu verberdiş û peyda nêbena, gelo gereka zerrê merdim de bibo? Yanî fitrat. Raşt o. Ha merdê, ez, ma vajim mamosteya mi ser psîkolojîya, ciwaknasî, darînnasî ya. Belê. Jew qeç heta 7 serre fitratê ci çîyo ku esto ey dano tever. Eke derdorê ci, çoşmedê ci de, malbata ci, mamosteyê ci, embazê ci bi ney destek bidê ney, pa ney ya şa bê, ci rê vernîya ci akerê se, ma vajê terbîye nêvajê ma yê kenê. Ci nêhelisnê, nêtepisnê ser o se, o ey beno aver. Belê. Ha, mesela ma vajê o xo rê weş top kay keno, ya resmî weş virazeno, mîzahê ci, kuşatê ci esto. Nîna fina çoşme, derdor beno ya aver ya zî peyd keno. Mi, ma vajê siûdê mi est bi ke no peyd nêberd, mi şak berê aver. A, heme çî fitrat qedêno, ez winî bawer kena. Labirê eke no to beno, ma vajê perwerdeyî, ney se keno, ney keno hîn profesyonel keno, ney beno aver, ney keno enternasyonel. Ma vajê bol merdim esto, dewda xo kuşat keno, dewijî pa wîyenê. Şino a dewda bîn, xemê kesî nîyo. Çike o a dew de şaxo berê aver, a dewa ci ra kena. Ama labirê ez ewro mîzaho kena, sifte mi çoşmeyê mi wîyayê, dima xerîbî wîyayê. A nafin no ravêrd sukan de bîna. Ma do behsê ci bikerê, mesela dublajên de mi 110 hezarî bîyo temaşe, Çolig ra estê, Dêrsim ra estê, Diyarbekir, Amed de embazê ma estê kenê temaşe, ê zî pa benê kêfweş. Palû ra embaza mi rê peyamî eştî. Kurdê ma yê ke Ewropa de mi îna ra minê weşî girotî, ma vajê peyamî. Ez texmîn kena, no het de texmîn kena rekor ho to de, ez texmîn nêkena yew, yanî Zazakî wazenê Wa kuşat bo, yanî wazenê monta, fîlm bo, wazenê belkî muzîk jî, yanî niresew sed, sedan. Yanî hete resay sed, yanî se yo rekor o yanî. Zaf ez pîroz kena, tebrîk kena. Pekî ma madem ma dest ci kerd, yanî no sinî yo kanal de kamca de ti, yanî nê çîyan fîlmanê xwu, ancî nê hunerê xwu vila kenî? YouTube o, yanî YouTube milet xwu rê eştê, mi xwu rê eştê Facebook, 2015 de mi eştê Facebook, mi rîpelê ronêbî. Ma vajê nameyê ci Zazakî Ziwan bî. Site Zazakî Caps bî. Dima mi kerd Zazakî, Dimilkî, Kirdkî. Çike mi va wa mintiqayê bînî zî bişê bivînê. Wa wexto înternet ser ra gêrenê, wa bivijyo ci ver. Jewna zî Instagram de mi Zazakî Ziwan rîpelê ronê, ewca zî vila kena. Îşte karîkaturî benê, jew qor şîrên benê, merselî benê, ferhengî ser o zifin girwena. Ez uca ya, ê mileta ma, qewdê ma ya, ez kewna tekîlî. Ma yenî înan ser o. Belê, ma bi Sêrek dest ci kerd. Ti behsê, yanî ereba kenî, gelo Sêrek de ereb estê? Gorê zanayê mi ereb Sêrek de zaf çin ê, yanî kamca ra mendê? Nê bol kemî, evyanê ma estî bî, dima nêza şî. Yanî, hergu mehla de jew kîye ya di kîye estê, çin yo. Heta Hêlwanî, tiya evyanê ma sûk esta, Hêlwan, Lê Reş vajêno, dewan de înan de. Wêran Sêrek kemî, bol kemî yanî. Dîrî dewê ma tenya. Domantîyê to de, yanî televîzyon çîne bi gelo wina cemat eşkayne bêro girêdayen? Televîzyon çinê bi, ma O baş o. Televîzyon çinê bi, ez, wira ma kîye de hewna zî dimlî qisey kenê, bi pêrdê xwu ya, ma cara pîya tirkî qisey nêkerda. Pîyê mi ma vajê cambazê heywanan bi, çarmî rotê, kavirî rotê, ez pa xwu ya berdê dew dew geyranayê. Ez qeçekê nûnî şên bîya, xwu rê bi xwu kewtê ci, mi vatê ez to bêra, ez kewtê ereberda ci, wesayîtê ci. Ma şî dewa ra gêra, kewtê cematê kal û pîrî, îna uca qisey kerdê, qalê çîyê wîyatê kerdê. Esas, verî hend para kesî rê derd nêbi, mamoste, newe însan pêro kewto para dim, keso nêroşeno qisey nêkeno, ma vajê, pîya wextêndo dewlemend nêravêrneno. Her keso, no hîrê çar serrî yo ke tim qalê eminî keno, nê, van çi dimlî ya. Pere, pere û ticaret û mal milk û. Ticaret û alvêr o, geçim çi, bira geçim sana dimlî ya. Îdare, îdare dinya. Qal îdare de dinyayî kenê, tim îdaro nêbeno. Emser ma nêşa nêza çend tekî cew biyarê ked girêdê. Ma emser nêşa çarweyî bigîrê. Tim lebayenê, pey qehrênê. Belê, belê, belê. La eşkînda mi de yeno mi vîrî kesî hendayê bende de mal de dinyayî îdarî nêkewtê. Şukur kerdê. Xwu rê pîya qalê kuşatî kerdê. Estanikî pêrê vatê, merselî vatê. Çîyo, mesela çîyo huwatin, ma vajê mîzahî ema o juwerî ser se qalê ey kerdê. Ya vatê şima bizanê o mesela ewro şîyo Sêwreg kebab werdo ema o hona qalê ey keno. Tunê o cematî bi ey ya xwu rê şa bîyê, kuşat kerdê. Yanî winî ci ra meselê vetê. Belê, ez tabî ez xeylek to pîlîye ra. Ez heta 12 serrê xwu dew de menda. Yanî ez her tim vana, ma vanî ez werê xwu ana ê wextan. Hanî, seg tu va, yanî meselay mal, mulk, îdarê dinya, yanî çinê bî. Yanî raşta kesrî derd nê, pere, mal, mulk, yanî ban, apartman, erebe, çî winayîn derd nêbi. Yanî hemen hemen ma het de xwu, şima zaf behsê axayan kenê, ma kenê ka yenê uca zî. Ma het de axa maxa çin yo yanî. Ma het her kes sêcîye yo. Yanî dew de zî her kes sêcîye bi. Yanî kes kesî ra dolettir, kes kesî ra zaf holêr nêbi. Yanî hemen hemen hal û wext her kes sey yewbîn bi. O rid ra no ferqê doletî û feqîr, îşte ferqê çînîtî, tirkî sınıf vûn, no zî yanî çinye bi. Yanî o rid ra raşta yanî yo xem xiyalê însanan çinye bi. Yanî amêne pêser cemaatan de yarî kerdêne, yanî qal kerdêne, sanik goşdarî kerdêne. Ma het de, yanî ez, mi zaf vato yanî, apî mi bi xwu sanikî vatêne, destanî vatêne, milet yanî goş dayêne, yanî yarî kerdêne, dêrî vatêne. Wina keyf û eşq bi milet de, yanî heskerdişê heyat, heskerdişê cuyayîş bi milet de. Belê, yanî vajê televîzyon vêca, bi dinya xeripîyay. Ama zaf çî dinya xeripna. Tabî esas mesela kapîtalîzm ama yanî tabî kî o naka, tabî ma nişkin ay ewro çareser bikerê. Mesela kapîtalîzm îta de çareser bikerê. Belê to Mesela verêna dinya qalê darê kenê bikerê, ya zî qalê çarweyê bikerê, meselê bikerê, pîya qisey kerdê, mijar bîyê dergî, pê kerdê îqna bikerê mesela. Ewro tunênê jew vano nê ya wina nîyo se, vano ti senî zanê wa winî bo. Bendedê kes, bendedê pê nêkewno. Raşt doğrî nêgêrenê. Ya yeno mi vîrî ma vajê ma qeçek bî, filanî vatî îşte no kalikê mesela Elî de Mûsî bi. Ya vano ti xelet zanê. O ey nêbi. Nîna saetê qalê ey kerdê, zanaya ra pers kerdê. Ewro en embaz de xo rê vaja no filan o, o vaja ya qay wîno çi zana. Bendedê pê nêkewnê. Ya, ya, mixabin. Verêna wextê ci bol bi. Zaf. Belê. Pekî, yanî ti nê kuşatanê xo, mekteb de, dormarê xo de, yanî hêna zaf bi ziwanê ma bi dimilkî kerdêne, an tirkî, tirkî zî kenî muheqeq, yanî çunkî ti şî mekteb, yanî muheqeq ti tirkî ra zî binê çî girewt. Ma uca tirkî kerdê, ma amey kîye de dimilî ke viraştê. Mi pêrdê xo ya şî Erxenî Çêrmûg, uca ma kirdasîya henekê xo kerdê. Yanî ez kamcî ziwanî bizana, ez ey henekî kena. Belê. Yanî zaf, zaf hetinî. Zaf ziwanin, zaf kulturin. No çî, no zaf, zaf muhîm yo çî yo tabî. Yanî vanê ya yew ziwan yew însan o, îşte di ziwan di însan o. Yanî ma tena ziwan nîye, her ziwan yew kultur o, her ziwan yew îdentîtet o. Yanî her ziwan yew mantiqê xo esto, yew o rid ra tu çiqas zaf, yanî ziwanan bizanê, hende zî kulturan nas kenî, hende zî miletan nas kenî. O rid ra zaf giring muhîm yo çî yo tabî. No merdim keno doletî, yanî ma ewro biewnî mesela, yanî Tirkîye ra zî, Ewropa ra zî, ê însan ki zaf ziwanan zanî, yanî bi zaf çand û zaf kultura bê pîl, ê meydanê mîzah de hêna serkewte yê. Sê merdimê ko, însanê ko tenê yew ziwan û yew kultur zanî. Belê tu sinî dest, tu ez zana tu şaîr î, şîîr zî nuştî, o kitabê tu o şîîran zî esto. Ez texmîn kena tu verco bi şîîr dest çi kerd, ana? Tu sinî dest bi nuştiş kirdkî kerd, sinî yew proses ra vîyertî? Mamoste, ez 2008 de destpêkê zanîngehî kerd. Ma, ez pirtûkxane ra nêvicayim. Uca de pirtûkî wendê, ma ciwanê ma welatparêzî bî. Ma bol çîyo sîyasî ser o vinderdê. Rojê pelê kewt mi dest, îşte, vanek vanê ziwanek kenê vinî bê. UNESCOyî wexta rapor hadre ke rişt bî. Îşte mi dîk mîyan lazkî, zazakî zî esta, ez uca de fikrîyaya, winî mat menda. Ya mi va ziwan senî beno vinî? Ha, ez zana ziwan pey maneno, ziwan ya nivîs bena kemî, labirê to dî kes heta çend serra esto şikê kesî hen nîyabênê. A, uca mi va ya senî ziwan do vinî bo? Ez a zana, pîyê mi zano, malbata mi pêro zazakî zano, ebrîyanê ma zanê, sûka Sewrek zafê ci zaza yê. Badê cû embazê mi Çolig de estbi, ma aya zî şoyt, mi va keko ti dimlî zonê, va e zon, zon, va hol o. Ya, mi va qay nêke. Mi va Çolîgijî de ziwanî vinî kerê. Vano hol. Van ti se ken, ti rind? Ya mi va Yusuf, mi va ti senî qisey kenê? Ti se ken, ti rind çiçî yo? Vano ma sey vaj. Mi va tu vajî ti se kenê, ti rind ê, ti baş ê, vaj hewl ê, mi rê vano hol, tu se ken? Ha, mi va şima do nê ziwanî vinî kerê. Ha, badê coy persa ez înternetî ser ra pela gêra, Zazakî net estî wexta, Dimilkî net, gruba Vatêya mi dî, Malmîsanij Mehmet Tayfun mi nas kerd. Mi no mamoste Malmîsanijî zî vatbî, ez şima rê zî vaja. Efendim, wîna rîpel de fotografê de ci yo sîya û sipey û gencey de ci yo esto. Mi va eywax, no tayn ser o xeftîya û no merdo. Mi va no ziwan mi rê menda. Ez çik wexta 2008 de çalakî û eminê bernameyê mamoste Malmîsanijî yan zî derg bi derg êdî vatê çinê bî. Weneyê de ci yo tenya sîya û sipe estbi, ciwanî da ci bi. Mi va qay no merdim şiyo rehmet. Mi wexta watê mi nas ke, pirtûkê înan mi girotî, ez ziwanî ser uja ra mi haydar bîya. Dima zaten ma mekteb qedîna ez ama Soyrek, o ara de mi tirkîya şîrî nusnay. Mi ewîndarîya xwu, welatheskerina xwu, ma vajî welatparêzîya xwu, mi bi tirkîya nîşan day. Mi va na tepîya mi rê tirkî qedî, mi va ê tirka bol î, ê ma yê qeyna rê nusnenê. Yilmaz Erdoğan o, Yilmaz Odabaşî yo. Hemin Cemal Süreya Dêsimî o îna rê nusneno, Yaşar Kemal o ci rê nusneno. Ez hendî îna zî nêbena. Ez o kotî zey Yaşar Kemalî, Înce Mehmedî newedî ra binusna, ya zî zey Cemal Süreyayî. Mi va vin ez xwu rê dimilkîya dest pê kera. Mi uca ra şîîrê helbestê zazakî mi nusnay, hendê çar serrî. Sifte amatorey bî, êk mi rê nêbî, mi dirnay eştê, mi peyvê newey dîyê, ma vajê çekuyê newey mi dîyê. Mi virnay, mi babetna kerdê. Ziwan zî tay tu do ci ra nêtersê, rih o, ma vajê riha to xo bidê ci, hîs o, a deqa, a gam, zerrîya to ra çi ra vîren, to nêtersê. Ez nê embazanê ciwana rê zî pêşnîyazî kena. Çiçî wa cesaret bikerê, wa nêtersê, binusnê. Çar serrî ser o xeftîya, badê coy mi mamoste Ahmet Kırkan silasna. Soyreg de, rehmetî Şaban Şenateş. Mi nê şîrê xwu mot nîna, mojnay nîna, yanî musnay ci. Nîna winîyay ci ra va ma redakte kerê, ser o bixeftîyê. Çêkên de weş o, ez pîroz kerda. Ma day Ehmed Xocayî, mamoste Ehmed Qirxanî ser o xeftîya. Ma Arya Yayıncılık ra veti. Mi nameyê pirtûkî zî nameyê keyên ra xwu na qat, Arî rê Dêrî. Mamoste, badê coy ez winîya ki kişta mîzahî ra, kuşatî ra ez aver şîya, ez a şina kam cemat. Ma îta de vindir yo şîîr biwin, ma dom kenê îta de, yanî Şaban, mamosta Şaban mi nas nêkerd, feqet ez xebatanê î ra, yanî, nas kena, Huma ci rehmê xwu bikiro, cayê cennet bo. Ahmet Kirkan embazî ma yo, nika Vate de, grubê Vate de û zanîngehê Artuklî de serekî beşa kurdolojî, kurdolojî vanî, Kürt yaşayan diller vanî, ez nizana namê çi yo, an jî Kürt dili edebiyatı vanî, çi vanî se, serekê a beş o, doçent o, ma îta ra ci rê selamanê xo şawênê. Şîîr, yanî, semedê xortana zî, ti yanî bigirê. Yanî ti nusenî, wina verdenî, cuwa pê ti ser, an jî ti cuwa pê ser xebitîyenî. Yanî mesela vanê şîîr, şaîr karkerê çekuyan o. Raşt o, eynî winî yo. Hurdu çeku sifte yena mezgdê mi, dima şina zerrîya mi de ca xo rê gêna. Eke mi na aşnawit, ez jewfin ju çeku, qandê jew çeku şîîrê helbestê nusnena. A çeku hendik weşê mi şina, jewfin zî Ez şina gemi, boa çerî yena mi, royê mi ver ra şino. Ez darên sengîn de dar vînena. Hîsê yeno kesî, ti dest pê kenê, ti nusnenê, panc qisey, 10 qisey, yanî 10 çekû yenê pêver, bad coy ti yanî berdewam kenê. Heqeten çekuwana ti bol, raşt, zaf ti hemin xebetênê, bena bar to rê, mezg di, rih di, a tim geyrena kesî ya. Yanî şew zî yenê hewnandê mi. Ez wîna şew ez a qiseyê bi şîrî eda qal kena, ez a merdimana winî qisey kena. No yanî beno karê, barê kesî heme çî. Belê. Yanî ti yanî ninustênî uca ca niverdinî, cuwa pê ser o xebitîyenî. Ne, raşt. Ez şîîr hewna xebitêna. Ne, 50 şîîra mi esta, badê nê kitabî mi nusnayê. Belê. Ez o wextêko derg ez bivîna, ez do îna fina çap kera, pirtûgê ci ra veja şar ma. Ma nika yew şîîr goşdarî bikero û ma yenî karanê bînan. Beno mamoste. Bohemya. Newe ez zana roşnî, adir û hewî bîyo sûrî ser. Coka ez tenya vindena. Ez verî ewnîyayê renga roberê kêwî. Ez herra bêkes de ewnîyayê çoşmeyê xwu. Ez zaf xorî de ewnîyayê erd û asman ra û ez roja vewr varayê bîyê kal. Hewrê tarîyan de mi qelem kerd xwu dest. Mi ray ra raşt pawitê mushafî ser o, tim û tim xwu ra pers kerdê. Vengê bi barîya nê, vengê tersîya nê, la mi qîrayîşa, mi leja û mi sewtêndo azmînî dirneno bi eya, wexta pelê zerrîya mi lerzayê. Sewtê mi çoşmeyî tersanayê. Ez wexta tenya mendbîya, mi balişnaya xwu hewnan ver eştê, seba çiçî vatê, kamî ez dîyê, ziwanê xwu gaz kerdê. Mamoste, no ez şewê tenya bîya, pencera vero rakewtê, mi hewnê do bol pîs dî. Ez gema bîya wina, derdorê mi cinawirî bî, ew mi destana xwu kerdê muhafeze kerê. A deqa mi ze sîyê girot mi kerdê çekerê cinawirî, mi finê dî ki ez a pencera vero mi balişnaya xwu eşta. Belê. Ez şiya bo ede vana ya, kam ez dîyê, mi va ya, mi balişnaya xwu hewnan ver eştê. Mi çimê xwu akerdî tarî yo, mi qatê çarî ra balişna mi eşta tever. A mi bad jû na şîîr nusnê. Belê, yanî ma vacî spas semed na şîîra. Ma nika bême to karîkatur virazenî an zî ti wêneyan rê nuşte nusnenî? Yanî ma sinî vacî? Ti sinî dest bi ay karî kerd? Destpêkarê dublaj û karîkatura mi senî ke? Belê. Perse to. A mi şîîr, mi hendê demey şîîr verda, ez winîya ki ciwanê ma no keps esto, bi bin de wina tunê qiseyê kilmî, huwateyî nusnenê, bi tirkî ya. Ma mi va nê hend çirê ney pêbara kenê, 2014 de, 13 de. Mi va nîna ma dimlîya binusnê, ê ma ro zî biwîyê. Min sifte îşte no George Bush pêşêno Ereb, qiraldê Erebî, padîşahê Erebî yo. Vano ox boya mazot, petrolya yena ney ra. Ez pîya fotoğrafê ci esto. Wene, wene bin de winî nusna, mi va boyênda, boya petrolya yena ney ra. A mi no eşt embaza rê zaf ewnîya ê wîyenê. Mi no dima va, pêrikin va ka rîpelê xo rê ake ser Facebook de. Mi Facebook rîpel akerd û mi dest pê kerd. Mi çîyo sîyasî, mîzahî, nê pêro nuştê û mi pêvara kerdê. Labrê ferqê mi çiçî bî? Kiştêda mi zî polîtîk a. Ma vira welatê ma de, kurda mîyan de, muzîk ra tepş, mîzah, her uca de, yanî ma tay mecburê polîtîk bê. Derdên de ma esto. Ê ki stranana, dêrana ney danê vatiş. Ê ki nivîskarî, romanî nusnenê danê vatiş. Ê ki pergel fîlm ancenê. A mi zî no ard mîzahî ser. Ma vajê Hesenê Metê, pirtûk, eminê jî est, hîkayeyê çîrokî nusneno. Vano, Allay nêvato binusnê, vato biwanê. Û Guna, kitabê ci esto, nameyê ci Guna. Ney de van ke, uca de hîkaye de fina o surguney bi derdê xo ey hîkayen de xo de dano vatiş, ma vajê derdê kurdan. Mi no polît mîzah kerdê, kara mîzah, toplum, ciwaka ma de xeletêk estê, mi ê zî dayê piro tim. Yanî tenya huwate nîyo. Him bûyî, him bifikrî, him zî polîtîk bi. Mi no xo rê şîyar kerd tim. Belê, spas. Ma nika bême esas, yanî karê tu yo, ma vaj belkî muhîm, karo nîye muhîm, heme karê muhîmî helbette, ama karê to ke hêna zaf dîqat balî şar anto, hêna zaf to va, yanî 100 000 falan kesî ewnîya û tira temaşe kerdo, no dublaj. Yanî ez texmîn kena ti keso yewinê ku no, wina dublaj o zazakî, yanî no tewir viraşto. Yanî bi çi motîvasyon ti dest bi nê karî kerd, sinî çara ma to vîr, yanî ti çi wina în kerdiş? Mi va, ma no demeyê fotografan ser ra ke, dima ewnîya, mi va ma nê şenê fîlm zî bancê, mi va ma şenê dublajî zî virazê. Wexta mi xo rê hîrê bernameyê dîjîtalî telefondê xo de ronay. Mi dubare ma vajê, dubare mi bi deneme bi. Belê, ceribnayîş. Ceribnayîş, e, mi ceribna, zaf weşê milet şi, heta nê karîkatura vêşêrî taleb bi. Efinê winîya ki embazê mi erzenê pêrê, WhatsApp kerdo, durumê xo ser o estê ki mi rê zî erzenê, vanê efinê bew çi weş viraşto. La mi va ez a zaten tîç mi rê erzenê. A, mi dima da nê eştî rîpela, nê dublajî. Dublajo dest pê keno, îşte, hemen şima nika bimojê xo ra. Uca zî mi fina fekê Sêwreg, qerê Sêwreg, ya zî ciwakîya Sêwreg mi şolnaya, mi a daya naskerden. Ya, winî ya, da bi vila milet ra. Ma aye ser o vindenî za xo ra. Yanî dublajanê to de, nê, yanî zaf kilmî zafên. Lakin merdim, yanî sosyolojîyê, kulturê, yanî derd û kulê Sêwrekican hêna zaf vîneno, ama sege to va, helbet, yanî nê tu bi temayanê dinyaya, yanî ard pîye het. Yanî tabî no zaf çîyo muhîm o. Nika wa nê komenter derbaz bî, embaz, mesela dublajan to ra Yilmaz Güney verco biyarê ekran. Ma temaşe bikerê. O cuwa pê ma ser o qisê bikerê. Heta belê, ya Yilmaz Güney. Safo, goşdarê em bik Safo. Bew ek ti nêwanê, a zeynê êlxatî to tî erdan de axaya ser o rezîl bê, to heta şa qazme û peme îna bikerê, hemaleya ci bikerê, ti do sewla şarî rê ronê, ti do axaya dima bigêrê, ti do qandê ci merdim bikişê, ti do hepsan kewê, ti do rezîl bê, ti do tim û tim nîna vero bê, destirma bê, bê xo rê xo bireyni, biwani, wa to ra textor bijo, wa to ra muhendîs bijo, wa to ra öğretmen bijo. Ek ti nêwanê, ti benê pîs, ti benê pîs û nehsî, ti gîver şinê, ti benê rezîl. Herey meki. Ti raşt vanê, labelê dersî çetin î, kes şino kes tede maneno, kesî rê vanê ti tembel ê. Efinê bew nê vengdê xo ra, vengdê to ra belî yo ti çend bênamûs. Ez se kera, Allay no veng na dawo mi. Enteresan. Yanî ti, tabî no, yanî dîdaktîk o, helbete to cuwa ver zî va, yo, yanî derdî to esto, derdê ma hemîyan esto, ma heme yanî sen derdanê xo verê çîyanî winayîn yanî kenî. Na texmîn kena, belkî ez xelet bîya ama fîlma Endîşe ya. Wina nîyo? O fîlm Endîşe Yılmaz Güney, raşt. Fîlm de Endîşe Yılmaz Güney ya. Yanî no, mesela nê tekstan ti bi xo nusenî? Ez bi xo nusnena, jû fin nênusnena. A gam yeno aqildê mi, e vana vinderê. E pay kena, ez vana o qeçek zî fina eda qisey kena. Mi vengê xo programa kerdo barî. Yanî o zaf muhîm o tabî, te veng, te çend çeşît şuxulnenî vengê xo. Hîrê çar babetî ez şuxulnena. Bi winîya bernameyî virazena. Ez ma vajê, zaf tayn roşena, nusnena, vana ro se vaja. Ez ser o embaz de xo ya, o ma do pîya bancê, ez ey rê van tu na vaj, ez na vaja, o zî fikrê xo vano. Ma wina pîya ney qisey kenê û anê ziwan, anê dublaj ro. Yanî winî ti vajê binusnê çin o ma de. Ha, nuşte çin o. Tu wina qisey kenî. Nê qiseyê ma zaten, ma sûk mîyan de ma senî jîyan de xo de emenî de vilay de senî qisey kenê se ê. Tu nênê ma girdanê ma ma rê bol vatî. Îşte rayîşbîyayîş de to ra belî yo ti çi bêna musê. Veng de to ra belî yo ti çi yê. Taba ti nêvajê zî vano. Belê. Yanî ziwanê ma o doğal o, no doğal o yanî, tiya ti enê wina vaja wa nîyê, eno wina vaja beno şad. Ez ey derdê mi nîyo, e bol nêkena dim. Yanî tu de hazir senaryo çin o yanî, ti senaryo nênusenî, o gorê senaryo nêvirazenî. Gore ez senê ra nêvirazena. Ser o tay fikrêna, vana tiya se vajo, se vajo, a winî tu nênê 5 deqan, 10 deqan de vîdeo vijêno. Pekî, yanî yo grubê tu, yo komê tu esta, an ti tenê virazenî nê karan? Nê, hîrê çar embazê mi estê, ez yanî rica ci ra kena, minet kena, ez kewna bendedê ci, vana ti bê mi rê wina vaj, ma ney virazê do weş bo. Ê zî mi nêşiknenê, ma pîya virazenê. Ya, nê dublajanê mi ti arê de hewt heşt merdimî estê, bê mi, bê mi hewt heşt merdimî estê. Înan rê vana fikrê xo zî şima vajê, tiya tu na vaj. Embazê mi Enwer esto, o zaf mi rê alîkar beno, o newe tiya mamoste. Enwer. Ha, ma ci rê selam kenî. Mamoste, o. Şanê to weş bo, senîn î? Şewa şima xeyr bo mamoste. Rind û şima senî ra? Hol can, canê to weş bo, spas kena, ma to rê zî, to zî, yanî to rê zî, ma vac, spas kenî. Ez zî şima, ez karanê wina anî werte. Programê şima ez temaşe kena. Belê. Belê, belê. To rê spas. Yanî her nê karanê Yunanan de her wext merdimê ke nêaysenî, yanî peynî perde de kedkarê estî. Yanî ki, çi heyf ke zaf rey nameyê înan nîno werte la kedê înan zaf zaf ercîyayî ya semed, ma ya semed cimata. İlyas mesela bol fikrê ci estê, mesela fikranê xo vano, zaten ma yê zî tim û tim pîya yê. Ma vano ma çêno wina bikerê, ma vanê beno. Ti winênê ma zerrî ra nêbenê zî zordê xo wa zî vano heq û neheq şima rê wina vajê. Ha, ti winênê ma zî keno programî mîyan, da zê xo wa keno yanî. Belê xo, yanî her kar bi koma bi embazana baş o. Yanî tena yew merdim eşkeno tay zaf çî bikiro ama bi embazana, bi koma merdim hêna zaf çîyanê başan, çîyanê holan eşkeno bikero. Yanî ez, bawerîya mi naye ra esta, zaf qayîm a. O rid ra ez 20, 25 serr o koma Vateya pîya xebat kena. Mesela a kom qet yanî ca niverdina, ez zana yanî bi kom, xebata kom zaf zaf yanî muhîm a, girîng a. Nêbeno, bê kom nêbeno, tik û tenya nêbeno. Tabî. Ez spas kena mamoste. Spas weş, spas weş, spas weş. Ma nika, pekî to îta de waşt se vajî, yanî çi mesaj bidî ci va? Mamoste, ma embazana rojê fina Enwer zî tey bi. Ma vîdeoyê viraşt, jew axay girot xo ser, la va nê mi rê vanê. Ma veynda ma va bêrê ma roşê, kes nîyame, nîya kerde tenya birişê. Mi va wexto ke milet ecibnena, şima rê spas kena, vana şima çi weş kerdo, şima benê wertaxî, şima vanê, vengê mi senî ke ame ya tenya kerdê birişê. Mi va nê, şima do bêrê. Ama şî ma pîya ke weş, ey zî va zek şima mi het bê vano, vîdeo de Hitlerî ma viraşt bi. Yanî axayê ma yê Soyregî zek winî tever aseno, winî nîyo. Ma nê romandê Mehmed Încey ra nêremanîyame, ya zî fîlmê Şener Şenî ra nîyê. Ê zey ma însanî, ma şenê derdê xo vajê, pîya bûyê, pîya kuşat zî bikerê. Yê zî dublajanê mi ra, vîdeoyanê mi ra bol hes kenê. Yanî bu sıkıntı de bol gird çinî yo. Belê ma na Putin û Zelensky goş bidê. Temaşeyê mi bikerê. Mi pêmîyaro nêda, aqilê min o ca de. Mi rê mevajin no lejê dewan nîyo, bê xo, xo beden mekew, axlaqsiz mebin. Ez zana ez se kena. Nîya wexto xo erzenê Amerîkayî pey, zê kutika lawenê ma, ê vanê beno ke ma ca bitersê. Ê de bêrê, bêrê kam kutik û haro ma bivînê. Cayê camêrda belî yo. Ewro ma ser o bol teng a, gunîya rijêna, însanê ma kişêno o yo. Ma tîya ra Soyreg rê xeber rişenê. Ehmed Axay ra reca ma kenê, wa bêro nê omişî mîyan kewo. Ma pê ra çend teney bişî soyîn omiş o. Eke Ehmed Axa zerrî bikero, Rûsyayî Putînî vindarneno, vano bê xwu, vano aqil bi xwu rê, nîna rê zulm meke, hukmê to heta cayên o. Eke Ehmed Axa zerrî bikero, no lej do biqedîyo. Ez tîya ra silamî rişena ci, wa bêro. Qandê Ellahî. Rind ney zanê ke Ehmed Axa kotî lejê beno, dehweyê bena, têkiştiş beno, qandê Ellahî kewno are. Keno omiş, boka bêro xwu ma resno. Yanî tabî wa na vîdeo embazan koma Vate de, yanî yo grubê ma Vate esta, gruba WhatsApp, yanî vila kerd. Tabî ez Ehmed Axa nas nîkena ama capê embazan va yanî Soyreg de yo. Ey bi xo zî temaşe ke, va doğru vano, va ek veyndê ma, ma şenê omiş kerê Rûsya. Yanî, belê zaf. Ama yo çîyo zaf, tabî ki îta de yo, yanî rastîya civakî ya cematkî ya, yanî muhîm esta. Yanî demek ki, yanî ma de, cemaat ma de, yanî însanî winayîn estî ki eşkenî lejanî, qoxeyanî, şeranî, binatê însanan, binatê eşîran, binatê yanî vindarnî, yanî eşîran biyarî pêhet. Hîna yanî no rolê înan esto. Esto, raşt o. Soyreg de rolê ci esto, şenê biyarê pêver însana, omiş kerê, pêra yek merdimî kişenê îna zî anê. Ma vajê, mamoste, deynê to vijêno, 4 mîlyonî deynê to yo. Mal û milkê to zî 2 mîlyonî yo. Ti danê piro ti şinê kî axayî, ti vanê wille, mi îflas kerdo, pereyê mi qedîyawo, qandê Ellahî mi rê alîkar bê. O zî pers keno, nê merdimî no pere se kerdo, heqet şarî pereyê ci werdo, ya zî xwu rê milk mi giroto. Axa pers keno. Dima veyndano deyndarandê ci vano, tenya mi rê deyndara qal bik kam kam o, wa bêrê. Deyndarana qisey keno, vano nika no merdim îflas kerdo. Pereyê ney şîyo. Ha, 4 mîlyonî şima pêro ney ra wazenê, labirê ney pêro 2 mîlyonî esto. Vano bêrê şima pêro nîmeyê ci veradê, ci rê helal kerê. A wa nîmeyê ci zî eno wext de, no tarîx de wa malê xo biroşo, deynê şima bido. Ha, no gênê, nê pirsgirîga xo pîya omiş ra qedînenê. Anka vajê şirê ma sawcî hakîm se şino sawcî vano, belgeya to esta. To mal da ney sened, çek, teba esto, ê çin yo. Êdê ma kes pêrê, sözleşme vanê ya zî ya, pîyameyîş. Pîyameyîş. He. Nê çinî, turînê ziwanî ser danê pê. Ê vano tamam. Jew jew zî jiwerî emin mojnenê. Ê van çi? Kefîl. Vanê ti ci rê benê kefîl, o vano he. Ti nêvanê o kefîl ey berbatêrî yo. O daha teba çinî yo. O daha şîyaye yo. Awna na mesela şina axayet. Ya zî jû feqîr o zulm vîneno, tenya o, di birayê, ci rê heqaret o beno, malê ci kerê dest sernê. No şino fina axayî rê derdo vano, axa veyndano ci ze vano şima ney ra se vanê. Qanûn û nîzamî virazeno. Yanî kurda mîyan de, eşîrî, şima raşt zanê ke mamoste, 2000 ser o, beno 1500 estê. Eşîr, ma vajê ciwatîya modelên de kurdan o. Çî no zey dernega ya, ya zî konfederasyonê ci bîyê. Ha, hewna sûk no berdewam keno, hurgu qewmî de eşîrî estê, yanî hurgu eşîr esta, şeş hewt eşîrê girdî estê, axayê îna estê, pirsgirêkê beno, şinê uca. Ha, ti mehkemana nêşen vaj pê, 10 serrî xo ver dano, 7 serrî xo ver dano, ê axay hefteyêno, mengêno, ha nê di mengî yo. Belê, yanî tabî, a yew mesela, eşîra mesela bîn ama merdim, yanî yew per ra zî eşkeno belkî sey civatî sivîl, sey komelanê sivîl, rêxistanên sivîl, yanî biewno tira û no rol kay bikerî, yanî no mumkun o yanî, ewro roj de. Evet, winî kewnê seçim, tenya kewnê, ma vajê bağımsız vanê, bijartî de 30 000 rey gênê, estêk 20 000 reya ci esta, estêk 10 000 reya ci esta. Ha, estê ke dewan de merdim nêwetano xo rê rehet bi fikrê xo ya, bi destê xo ya serbestî reya xo çekero. Estê xususî bi kêfa, bi coşa, axa kamcî partî vano, rey danê ey. Labê o yo partî rê nêdano, o dano axa de, o ma vajê o winî vîneno. Ci rê o serokê ci yo. Ew o bol cayan de dewlet zî ser ra o. Yanî ci rê hukmatî ser ra o, qanûnî ser ra o, heme çê ci yo. Ma nika çi vîdeoyê Hîtler goşdarî bikerê û ez naya girêdayî yo persê mi esta. Mustafa, nika keko fitara yena ma do taba burê nêwerdê ke ma vêşan çiçî viraşta şamî de? Qe pers ke, ma ges mirenê. Tayn sogulme berdo firun, bilxulo vero. Zongî. Bero tayn kormî tu dua biwe vana ma do mirdîya xo burê. Weş. Allah wekîl weş. Nika pers ke ma veyşanê merd no ezan çi nêveydano? Aw çin ya oda ez bigîro mila. O parlay ci xerpîya ma nêzanê, xo serî akerê nîyakerê ma nêzanê. La wele ra kê rê vana nika ma suhurî taba nêwerdê, şima doğru şamî nêdanê kesî nika. La nika fitara ma ya, ko şîrane, ko goşt, ko nan, nika ma do çiçî burê qay ma teyşanê merdê ro sefer nika no dîn birê ma na. No seçim de tayn dewa ra ma rê rey nêvicîya, ez qayîl a ê dewa şima harîta ser o şima mojna, na Hedro ya, na Mizra ya, na jî Tiwêrek a. Tew ê tayn dewî estê, îna ra tew kok ra ma rê rey nêvicîyayê, ê dewî zî Girgomez a, na jî Herbilos a. Kê va ma şirê nê dewa? He mi rê name bid. Mi rê name bid. Kerwa Cimhay. Wila ey va. Wila ez zî xapeyaya, mi zî na nêpawit îna ra. Îna va bêrê ma do rey bidê şima, şima rê kavir zî ci kena, ma şî, ew îna ma rê na xayney ke. Ti se vanê, çi emrê to esto se ma biyarê ca, ma yê dewa biveşnê. Cimha, Şukrî, Evdo, şima tîya bê, ê bînî mi rê bivijê tever. Bivijê tever. Rew bivijê tever. Wexto ke mi şima rê va mi rê oya dew lazim nîya, şima va oyênda şêna dewan. Se kerê pey reya dew, ma 20 ereba da piro tîya ra şî, hend o mazot veşna. Ma rê dew ra rey nêvijyey. Wexto ke mi va dew lazim nîya se şima do goştareya mi bikerê. Ez zana kamcî dew ra kamcî rey yena nîna. En newe mi şima rê emir dawo, şima do şê dewa biveşnê. Dew mew şima do nêverdê, cilûqanê ci, kerganê ci, heranê ci, mirîçikanê ci, bewrananê ci pêrin qir ci kerê. Ci kerê. Dewij çi zano demokrasî çi yo? Dewij çi zano rey çiçi ya, demokrasî çiçi yo, huqûq çiçi yo? Dewij çi zano qanûn çi yo? Ey rê raa ci bibo, ey rê ceyran bibo, bes o. Hedro, ey jî vistewranê min ê, ê merdimî yanlış zî nêkenê. Hiş bila, ne ti bê ne Hedro bo. Şima yê çi Hedroyî tenya vanê nika, Hedroyî tenya rey nêdaya. Kewkulik zî rey nê. Qisey meke, wina qîreno vano mi rê qalê kewkulik. Ne ti bê ne kewkulik bo. Qalê dewa mek mi rê. Dewij çi zano rey çe kero. Dewij wina jû merdimo roşeno vera 100 merdimî rey erzeno. Dewijî rey esta bi xwu. Dewijî sandiq dîya. Jew merdimo roşeno, vera ci pêrin îmzey erzeno, vera dewija pêrin rey dano partîya. Ma nêzanê. Ti vanê beno ke tebay nêzana, ez xwu nîya. Ez heme çî zana, mi mexapeynê. Mexapeynê mi, mexapeynê, bijê tever. Hêrs mebikerê kesî. No çi îş o? Bes o, qisey mekerê, bijê tever. Mi rê lazim nêbî no seçim. Şima heq neheq va bê roş, ti serokê ma bi, ma to wazenê, ko şima mi wazenê? Şima mirdî ma berdî day xapeynayîş ro, şima şerefdê ma kay ke, ma nêşen bijê şarî mîya. Ne şima bê ne dewî bo, mi va ma nêşê dew ra rey nîyarê dê. Dew çiçî ya? O herê zî mi rê vano serna ti mixtarey roşenê, herê min o her, mixtarey roşa. Şa ko kamcî dew di roşa mixtarey rê, hemrê vajê kamcî dew di roşa mixtarey rê. Ze kesî biwîyê, ze kesê delxa bikerê. Karê xo verda şa mixtarey rê roşa. Şa kotî roşa, Fiseynî di roşa, Kewkulik di roşa, Mîyadûn di roşa. Şima ya gurwe nêbeno. Şima ya ina tepîya cayê nêşina. Ê şima, ê mi qedîyaya. Efinê bonî îna ra. Efinê bonê xo ra, bonê tîpandê xo ra. Eno zendê weşino mi vero. Finê bonê xo ra qe şima xo vanê ma însanî. Şima tebayê manenê. Şima şa dewê ra reyê biyarê. Şima va bêrê ma rê hulî ci keno. Şima pirnik ra bêro hul. Şima mirdîya xo hulî werdî. Reya dew. Belê, yanî çira ti hend dew, dewicun ser vindenî? Ew pirs yew pirs na. Ya didin, belkî di hîrê pirs pîya. Yanî ya didin, ti wina namê dewan danî, namê eşîran danî, mesela çî, yew vîdeoyê tu bîn di zî behsê Babijan kenî, mesela tu behsê Ehmed Axay kenî. Nê mîyanê şar de, yanî sinî yo, ma vac, çi beno, yanî sinî yo tepkî vano tirkî, yanî sinî yeno vînayîş, rexne yenê nînê, yanî problem, tu rê benî problem, nêbenî problem. O ya didin iz, ya hîrin iz, ti zaf meşhuran danî qalkerdiş. Yanî mesela îşte Hitler esto, yanî heta Clinton esto, Bush esto. Meşhuran estî, belê. Çira hende meşhuran danî qiseykerdiş? Mamoste, ez ê peyê ra dest pê kera. Ê meşhurî wexto qisey kenê, eminê milet anceno. Dîqetê ci anceno, balê xo danê ci, weşê ci şino. Trump o ya zî Hitler o dimlîya qisey keno. An zî Obama o qisey keno. Putin o qisey keno. A deqa da benê kêfweşî, balê xo danê ci, ma vajê dîqet anceno. Merdimê meşhurî, dinya pêro nas keno, vanê hala o çi weş dimlî qisey keno. A peya bî zî, mi verê coy kuşata bi mîzeha zewmbî çî vatê, milet misê. Qandê coy ez, raştê coy o ke ez kesî rê heqaret ya zî werdî vînayîş nêkena. Ez dana kuşat ro, kêfê milet zî beno weş. Qandê coy kes zerrî nêverdano min o, nêqehrêno, rexne nêkeno. Ma vajê pêro xo ra ma Soyreg de dostê pê, embazê pê, ma merdimê pê. Yanî Soyreg de ya kerwayê to vijêno, ya êganê to vijêno, ya ti cayê ra resenê pê. Qandê coy pirsgirik nêbeno. Ez jû fin, nê xo ra nê vîdeoyî teqay tepîya nê vilay bî. Ez şîyê restoran nan burê, mi vatê keko, tasê do anê, ey e veng ra silasnayê. Mi weneyê xo pê ra nêkerdî, ya zî vîdeoyê mi çinê bî. Tunîyayê winîyayê vatê, wilo vatê, keko ez a nê vengî cayê ra silasnena vatê. O ti nîyê. Tunîyayê replîgê de mi vatê dublaj de. Vatê esas goş zirar o. Ya zî dewijî çi zanê rey çekerê, abê to baş vato. Winî bi axayê dew ey fina zî vat bi cematên roşan de, ya vat ê merdekî raşt vato, nika dewij çi zano demokrasî çiço. A, ez şima ra pers ke şima do bizanê. Ya milet zî vato la ma çi zanê, ma qey ma dewijî. Raşt o, zaf dewan de jew merdim ti winê vera 100 merdimî, 200 merdimî reya ci erzeno. Ez bi xo zî şîyê sandiqa ser, memurê dewlet bîya. Karê eme va la êganê mi cinî û qeçî çiçî fehm kenê seçim ra reyra. Va ti mi rê bide, ez reya pêrin erzena, ez zana. Em va xalo ma nê qe wendey çinî, qe cinî. La vano tî cinîya ra fek vera, vano cinî bêro tîya, vano pêro hukmat o tîya, memurî tîya, va vind wa kîya linga xo bişiknê, va ez vera ay rê erzena, va ti qaxuyê cinîya megî. Ya mi vera qaxuyê cinîya nêgera, qanûnî vana. Her kes o bêro rêya xo çekero. Îna va çîyê nême, va ma 100 serr o guna rê erzenê. Va nê, bîyo ma rê zade kulturê ma. Va ney, mevirnê êganê mi, va bîya ez çekera. Mi dî şeş tey rey finê ra eştî. Lan va xalo wul weş, her kes şeş reyê ci estê. Dew de 10 merdimî hemê rey qedîyay. Vera malbatê xo zî eştê. A, bi mi nê, mi va wa winî him rexne bo, him kuşat bo, mi no dublaj da viraştiş. Xo mi waşt ez ay pers kî tu bersî cewab da. Yanî mi va, muhakkak no wextî weşînayîş de viraşto. Tamam. Mi cewab. Belê, no 2019 de weçînayîş de mi viraşt. Wexta şaredarî, serokê şaredarî ma weçînay, mi wexta viraşt. Belê. Yanî tu pekî, yanî çi wext ra nê dublajan kenî û nê mîyanê şar de heta nika mesela sinî yeno vînayîş, ti sinî İlyas Gizligöl bi nê dublajana çiqas bîyo meşhur, ancî no meşhurê ti çi ardo to sare, eger tiştê enteresan estî wazenî, yanî behsê înan bikî. Çi enteresan zaf esto. 2015 ra ez a nê dublaja virazena. No serrê di serrî yo mi tay werte dawo ci, ma vajê mi mola vanê ya tirkî, mi tay vidarna. Verê nê dîrê menga mi jû dest pê ke, esas bî hewt heşt mengî. O zî fina seçimî ser o bi. Jew ciwan şino pêrdê xo rê vano, fîlmê Godfatherî de vano ez qayîl a hilbijartî dekewa, ez wekîl ba. Ya o vano lajê mi tî se kerê wekîley, vano hîrê cinîyê to yê, vano dewa to ya, vano ti şirê Anqere to se kerê. Ya o vano hurgu qewm ra jew bîyo wekîl, vano qe ez zî qayîl a hurgu eşîr ra esto, ez zî wa eşîrda ma ra zî bibo. Ha o vano eşîra ma pê rê xayîn a, vano eşîra ma rey pê nêdana. Verê ma vajê êdî badoy no bi, mi badê ney ra nêviraşt. Mamoste zewmbî mi va ya, ez şina kotî îlgî alaqa bol zaf o. Ê ke estê vanê ti heqê nanî med, vano to ma zaf dayê wîya tero. Ê ke tebrîk kenê, ê ke pîroz kenê, ê ke duay kenê. Mesela jûwerî rojê geyra mi va, maya mi va kerdê emelet ke va zaf tersay. Ya va mi no vîdeoyê to ci ra kerdî temaşe di teney. Va ma mi huwateya kewt emelet. Ya va ze verê narkozî ti resay ma. Va na ya. Zaf, zaf baş o. Ma çi Mahmud Baksî rehmetî yo kitab xo de nuşto vano, çi Kurdistan de pêşmerge wextgo benî, yanî birîndar, xo awat narkoz çinye bi, yanî koyan de. Vuno bi kilamanê şivan emeliyat benî. Yanî kilamanê şivan goşdarî kenî, sey narkoz yanî tesîr danê. Demek ki no rolê muzîk û no rolê komedî û no esto yanî. Mîyanê şivan. No rolê komedî esto. Ew fektê Sêwrega him kilamî zaf nêvajîyayê, him zî bername de, televîzyon de, dîjîtal ekranan de dimlîyê ma nêvijîyayê. Ez vijîbîya, no tay ecêb ameyê milet rê û balê xo dayê ci, dîqet kerdî, weşê ci şîyê, pa bîyê kêfweş. Belê. Stranî goştarey kerdê, ma vajê Mîkaîl Aslan, Ehmed Aslan bo, qe Metîn Kemal înan bî, ê Dêrsim ra bî. Çend zaf weş bo zî ziwan fekî este, devok fekî. Belê. Ci rê tayn dûrî eme, labirê winî bi zerrîya nêşayê fehm bikerê, bi xo zerrî kerê, ney qebûl kerê. Ha, vengê ci weş bi, heme çî temaşe kerdê ci rind bî, labirê êdê Sêwreg nêbî. Nika na mintiqa ma de Kurdistan de însanî zafê ci zî, ma vanê mîkro de, yanî ca werdî mîlîyetçî ey ê tay. Winî vera xo tim ancenê, vera xo wazenê. Belê. Çend ci ra bimezdî, hend pa kêfweş benê. A mi no kar Sêwreg ke milet raşt bi raşt pa tatmîn bî, pa ziwanê xo dî, kêfê estanikandê xo, ziwandê xo, îdyomandê xo bi neya TV de dî, tepêşîya yanî. Sêwreg de zaf însanî mi silasnenê, ez bol populer a. Silama, cemato kewna silamî bol deyenê mi. Qancî mi va siyaset kewa, ewnîya tay eminî engelî vijyayî. Nêzana însanî wîyenê de rey danê nêdanê, ma ey nêzanê. Nizdî ra ti eşkenî yanî xo namzet bî. Semedê serektîyê beledîye, ancî semedê parlamenterîye. Yanî ti mumkun o xo ra tu rayer abîyo. Pekî, alaqay mintiqayanî, şarê mintiqayanî bînan sinîna, yanî semedê ko niha, yanî dîjîtal, ti resenî her cayê dinya. Yanî ti sinî, heta nika mesela ti sinî çî girewtî mintiqayanê bînan ra, Çewlîg ra, Dêrsim ra, cayanê bînan ra? Yanî temaşekerdoyê tu estê, sinî, tu sinî çî girewtî? Uca ra zî zaf ez winîya ecibîyayê. Mi rê peyamî riştê, milet ziwanê Sêwreg zî pa nas kerdê. Vatê, demek oyo ke mintiqa Sêwreg de na çekû ewna vajêna. Bi neya zî embazî kewtê bendedê mi, mi ra peyam eştê, pers kerdê. Vatê, to uca de vato Fiseynî no çik o gelo? Mi vatê, a nameyê dew o. Wîyay vatê, vatê dew name wina bîyo. Mi vatê wilo wina etya kiştê Çermûg da. Bi îna zî pa bîyê kêfweş, labelê hendê Sêwreg nêbî. Sêwreg de daha nê qiseyê ke dublajan vana, nê bîyê ze îna rê to dî vanê qiseyê kala estê ya, atasözü ya zî îdyomî, deyîmî. Nê embaz ma xo rê roşenê, ma qisandê to a pîya delxa kenê, ma vanê bo Sefo xo rê buan, Sefo werde kerd. Ya zî pê rê vanê goşt zirar o. Çi wext goşt roneno va pîyê vano goşt zirar o, damar ma ra kapamiş keno. Ya zî kolesterol. Nê qiseyê mi bî ze fiqra îna fek de da. Zafî zaten to beno dî mamoste epey vîdeo estê. Xo rê heyat, jiyan de xo de şuxulnenê pê rê. Pa, pîya şa benê. Xo ra wina beno. Yanî, ez, tabî heme edebîyat bi folklore alaqadar o. Yanî ti hîkaye zî binusî, roman zî binusî, ti wexto folklorî, yanî kulturî, çandê a milet baş bizanî ti eşkenî çîyo baş binusî. Mesela, ma behsê Yaşar Kemal kerd. Yaşar Kemal eger hende folklor û kulturî şar nizanayne, yanî nişkayne wina romananê meşhuran binuso. Yanî bi esas, yanî kultur û folklorê kurdan baş zano û zafê romananê xo zî nê înan ser o înşa kerdo. Komedî zî yew heta, yanî nay ra cuyena, nay ra, yanî fayde gena, folklorê şar ra. Gelo ti folklor ser o xebatê to esta, mesela îdyom zaf muhîm î, mîyanê komedî de, mîyanê no mîzah to de şuxulnayîşê îdyoman. Yanî nay ser o folklor ser o taybetî xebatê to esta gelo? Nay ser o ez girdan de xo ra pers kena, ez kala, babet babet dewa ser o vindena, ez şina îna ra îdyoma pers kena, ew fina ma vajê qeçikî ra ez a mîyan de ya, nê cuwatî mîyan de. Qandê kardê pêrdê mi zî no bi fayde. Ma dewandê bînan a, eşîrandê bînan a merdimeya ma estbî, bi karê babayî ney ser o bi. Mi înî ê zî nas kerdê. Raşt o mi uca ra îdyomî arêday. Mi nênusnaya ma raştê ci pêro mi aqil de. Ez durumên de, olayên de çêkê beno se yenê mi vîrî, bi qonîya mijarî ser o, eleqederê mijarî benê se ê mi aqil de. Labirê ez qayîl a rojê nîna ser o bixebitîya, nîna arêda pê nê îdyoma. Yanî karê to, belê, karê to yo heta zî, yanî stand-up o. Yanî pekî to, yanî fikirînê stand-up bikirî, to heta nika stand-up kerdo, no dereq de yo xebatê to esta? Ez a no di serrî yo ke ey ser o fikirêna. Yanî heta amnanî eke bişa xwu biresna, ma vajê, ez o stand-up arêda milet stand-upê viraza. Sifte ez o komê werdêkekî derdorê xwu panc merdimî, şeş merdimî, 10 merdimî arêda pê. Ez o bînana 20 deqe, nîm saet stand-up bikera, bija sahne. Eke ez bewna, eminê weşî amey, milet no raşt dî, weş dî se, ez o ney berdewam kera, ney gird kera. Badê jû 100 merdim, 200 merdim. To dî ki ma mintiqa gêre, ma şî Amed, ma amey Çolig, ma amey Dêrsim. Ez a nika bi fikrêna ey ser o, xebitêna yanî. Ez a arêdana qisa xo. Înşallah ez heta amnanî dest pê kera. Ma çend, yanî vîdeoyanê kilman temaşe bikerê. Vîdeoyanê kilman yek di, rejî kerema xo. Vîdeo. Ew çîna weşe em ney, ma qalê cinîyan û demokrasî bikerê. Ez sifte to va ka şima çi cinîyan nêverdanê teber? Ez nay cewab bida. Nika keko şima ney fehm nêkenê ki cinî şina teber se kena, heta şa dukana ser ra gêrena, pere xerc kena, aş şina, naş şina, kemaney esta vana, dinyana pere bi cinêr, a do pêrin biqedîno. Nêvana no pere ê kot ra yeno. Talan kerdê ma. Qandê coyo ma vanê wa cinî kîye de roşê, wa bonê qeçandê xo, ma şinê çîyanê. Ê îdarî nêzanê. Ya heta şa dukana ra nêvijênê ki. No, yanî ma daşinê pere biresnê ci. Wa roşo. Wa roşo ke heme çî cano. Ew e to rê çîna vaja, na qisa esta qisênda weş a, vanê heyfê camêrda ki cinîya ra bîyê. Ez ney to rê vaja ki ti fehm bikerê. Qandê coyo, yoksa dînî ma nîyo. Çiço? Şima henc qalê cinîya kenê. Cinî çiça ya? Verdê wa kê xo di roşo. A çîna tî vanê demokrasî. Ya o demokrasî şûn ke ma dewlet virazê, ma ravirê meclîs, o no her kes wa gişte wardo qisey bikero, raî bipaw, ney îxnak, ney biki, en nêşina pawra şiwa. Birayê to tifing na xo peya se qisa to ravêrena. Ek to ti camêrdê to lejê xo bikerê. En nêşena vaja heqê însanî. Heqê însanî ez zana çiçi yo? Heqê însanî, na bênamûsey de heqê însanî lej û dawa û şîret o. Însan zan bî aqil nêbeno. Mi rê qalî. Yanî, nika tam wext, çi rastî 8ê Adar ame. 8ê Adar çend cuwa ver bi. Gelo, tu qet cinîyan ra tu hesna no derheq de yanî, no vîdeoyafî? He, cinêkê wendekar bî, mi rê peyam eşt, va qe ti xo ra nêşermanê, va ti wêrê di keynan ê, va ti wende yê, ti darînînas to qedîna, va ti çirê heqdê cinîyan wina fikrênê, çirê to kerdî? Ya mi va, wakê mi va, no fikrê mi nîyo, no êdî Talîban derheqdê cinîya çi fikrêno, ez a ze bi namedê ey a, bi fikrê ey a dana vatiş. Vana nê, nê vana, ek zerrîda to a nêravêro senê fikrî nê qisey, ti hend nêzanê weş vajê. Vano bol merdim o, vano beno ke o ya ti yê, ya zî to o yê. Yanî vano ma nêşê pîya cîya kerê. Nay ez bol pey qehrimîna. Tim va ti zî winay, va ti feodal ê, va ti cinîya ra hes nêkenê. Nika mi va cinîya ra, cinîyêk da xo ra ma hes kenê, ez cinîya pêro ra hes bikim. Nika na çî ard mi vîr, na yew çî ard mi vîr, yew, ti zanê yew kaykerdoxê tirk bi Erol Taş. Ha, raşt. Adana de festîvalê fîlman ê Adana zaf meşhur bî yanî. Uca de xelat keno, o şariko uca do firingan erzeno ci. Firing şima vanê domates, yanî hinek vanê bazilcanê, bazilcanê sor hinek vanê, tay vanê, ma vanê firing. Erzenê ci, vano berzenê, berzenê, şima hay nan erzenê mi. Belê. Yanî wina ayseno ke ti zaf baş kenî. Yanî eger a cinî, yanî vana no fikrê to yo, no to yê, demek ki ti no kar zaf baş kenî. Yanî raşt a. Yanî no zaf muhîm yo çîyo. Yanî raşt a zî ti zaf, ama tabî fehm nêkeno, ti îta de îronî kenê yanî. Tabî yanî, rexne kenî. Yanî ti o fikrê înan rexne kenî. Raşt o. Ma va heyfê, ê zî qisa Soylegijanê ma yê verîna, vanê heyfê camêrda cinîya ra bîyê vano. Yanî mi na, ez ina newe eşnawena. Yanî Sorek de wina çî esto? Esto, esto. Sorek ez şîya mamosteyê mi kerdê dew de. Belê. qeçekêno 10 serre ey zî va. Mi pers ke, mi va şima mi ra hes kenê, çirê hes kenê, ma ney ser o qisey bikerê. Lajekê va ez to ra zaf hes kena. Mi va Îsmaîl, qandê çi ti hes kenê? Ya va ti nêpêşinê nê keyna ra, ti nêvanê ay canım kızım, işte sen ne güzelsin, hoş geldin kızım. Va to rê ferq nêkeno, to rê camêrd cinî eynî ya va. Qanco ez to ra hes kena. Ma ya dimlîya ma pîya qisey kerdê. Ya mi va Îsmaîl, ma qeç pêro qeç o, însan pêro însan o. La va xoca, va heyfê camêrdan ki cinîya ra bîyê, va nê cinî çîyê pîs î. Ya mi va winî mevaje, însanî ê zî ma ra. Qeç o 10 serre eyna qisa va. Verênanê ma zî vatê, nê merdimê pîla zî vatê. Vatê, yanî cinîya ra bîyê. Ya işte o tabî pederşahî yo fikir o tabî. Belê, yanî ma hêdî hêdî ame peynî bernameyê xo, ez nizana ma eger kêm çî verda. Belgeselê ma mamoste. Ew çîna? Çî wazenî vac, vac û behsê projeyanê xo bikire, ti wazenî çi bikirî ma ya ver? Mamoste, ez na saet tepîya ez o stand-upî ser o vindera, ey ser o bigirweya, bixebitîya. Şîranê xo ez a resnena pê, pirtûkê min şîr şalê ez wazena o bivijyo, ma yê çap bikerê. Zewbî zî Soyreg a, tîya ma pay ra bimanê, qeza belayê çî nîro ma ser, ma rê o bes o, cano tehluke o tîya. Yanî hey, pekî ti mamostayî dewam kenî? Mamosta, karê mamostayî dewam kenî? He, mamosta. Belê. Ti nifikirîyenî fîlman virazî, fîlmanî kilman, fîlmanî dergan, yanî? Nika ez bi xo lo dublaj esto ê kirdasa. Belê. Ez înan rê bîya îlham. Mi wexto ke zazakî ya milet eştê Twitter, eştê YouTube ya zî Facebook ser o, kirdasanê Mêrdîn, Batman, nîna dest pê kerd, lo dublaj viraşt. Na fin ê zî eynî karo ke ez a kena, ê ney kirdasî ser o virazenê. Labelê ma, îmkanê ma Soyreg bol kilmî tayîn. Eke ez Amed bîyay ya Stenbol bîyay, nê kameraman, toy kamera estê, hunermendî estê. Înan do destê mi ra tepiştay, înan do mi rê alîkar bîyay, proje neweş viraştay, ma do fîlmî zî bantay, mi do aver berday. Ez se kera mamoste, no ju telefono mi de, ez hem kameraman a, hem yönetmen a, ses bi xo ez virazena. Ez bi zor ra hukma embazanê xo ancena vana bêrê di qisey bikerê. Îmkanê mi tayn î. Vêşî ese mi do fîlmî, qisa fîlmî, fîlmê kilmî, mi do nê pêro viraşte, aver berde. Pekî no karê to, mesela, wina çeşit mîzah û stand-up, keso ke kirdkî, dimilkî keno esto gelo? Yanî ez zaf pê nizana. Yanî yo Tekîn bi, embazê ma ray ame Koma Vate zî, nika keno nikeno nizano. Tekîn mamostey demeyê kerdê stand-upî, ez bawer kena terkna, mi rewna nêdîyo YouTube ya de can de. Mi ver nê 3 serra dîbi. Kirdasî zaf ê. Kirdasî Dîno esto, nê dîri kanalê nîna estê, nê uca de YouTube ser ra, Instagramî ser ra şanoy virazenê, bi tîyatroyî, fîlmê kilmî virazenê, fina mîzahî ser o zaf vindenê. Labirê êdê ma dimlîyan de nika winî grûbênda profesyonel çinî ya. Îmkanan de xo ya virazena. O yo. Belê. Eme, yanî hêdî hêdî ma ameyê peynî bernameyê xo, wazenî qala xo ya peyîn vacî, û zaf zaf spas kena. Bi rasta xo ber. Pêşnîyaza mi, ez wazena vatê ney ser o zî tayîn vindero, ma pêya şanoyê ya da, ya zî stand-upê, embazê ma Diyarbekir de estê, ma bêrê pêhet, wext bi wext kes arbîyo pê, na kemaneya ma ya. Tenya pirtûkî, tenya ziwan vinî nêbo, ma vajê bigêrî îdyomî, etîmolojî ze ma vajê ferheng, ney tenya ser o ma nêvinderê. Ciwanê neweyê ma ra wazenê ke ma bi ziwandê xo ya dîjîtal de basê. Bi vengdê xo ya, bi rîdê xo ya, leşta xo ya. Yanî tenya pirtûgan de yan zî kovaran de nê, dîjîtal zî zaf cayên do muhîm o, ma uca zî bigîrê xo rê, ca bigîrê xo rê. Belê, koma, gruba, yanî Xebata Vate yew keyepelo newe îşte awan kerd. Nika teknîk, yanî îmkanê ma hêna başî, hêna holî. Yanî ma nayê ser o bifikirî. Tabî ez embazan rê pêşnîyar, yanî berî gorê îmkananê xwu. Tabî yew heto bîn ra tayê, yanî fîlmî, karton falan yenî dublaj kerden. Semê televîzyona falan, no zî yanî muhîm yo çî yo. Ama tabî no karê, yanî mîzah esas, yanî zaf zaf, yanî muhîm o. Heme ziwanan, semed verçîyayîşê ziwanan, semed digo mîzah hêna zaf alaqa kaş keno, hêna zaf însan temaşe kenê, hêna zaf, yanî domanê qicî temaşe kenê. O rid ra zaf muhîm o. To yo belgesel iz, yanî viraşta. Pekî ma na belgesel, bi na belgesel bername qedinenê. Temay belgesel, yanî çi ya, tu çira wina yo belgesel, yanî viraşt? An zî a têna ya, an zî belgeselî bîn zî estî çinî? Mi di belgeselî viraştî, mi fina no zî da kuşat ro, bi vengdê xo ya. Yanî no zî karê mîzahî yo. Ja şêr û nê eminî, îna rê vanê çaqal, ma îna rê vatê, çîna vatê, kutikê harî. Tirkî vanê çaqal. Belê. Ê vergê harî, bi îna mîzah şa bikerê. Îna ze pê gaz kerdê, pê werdê. Ama uca zî ze viraşt çîyê. Ha, winî yo. Belê Îlyas, ez zaf zaf, yanî spas kena, tu wext xo abirna, zana no wext semê tu ya zaf wexto munasib nêbi, ama yanî qusur mayne, mecbur êdî nika raşt ame. Zaf spas kena. Tu wext xo abirna, tu amê bî, yanî misafirî ma, ma pîya sohbet kerd, karê to nîşan da temaşekerdanê xo. Bimane weşîye de, spas kena. Şima ser mamoste, ez zî spas kena. Şewa şima xeyr, temaşekarê ma êja, ez ma zaf silamî kenî, spas kena mamoste. Şima ser. Temaşekerdoyê erciyayê ma, reyna amê peynîyê bernameyê Vîr û Vate. Reyna heme embazanê ke bi komentaranê xo paşt da ma, înan rê spas kena. Û şima goşdaranê ke kîyanê xo de wextê xo abirna, ma goşdarî kerd, şima hemîyan rê zî zaf zaf spas kena. Bimanê weşîye de heta bername bîn, ma bi yew belgeselî Îlyasa bername qedinê. Bimanê weşîye de. Vêşan mendo na gema. Çoşmedê xo ra xezalê nêdîya. Qe kergênda gêj zî çinîya werte ra. Bew nêşeno aw ser zî çekero. 1500 kalorî kerdo vinî. Wineno çoşmedê xo ra pêrko kutikê harî, ê zî veyşanê, ê zî vaş nêşenê bûrê. Goşt lazim o îna rê, goşto sûr, goşto xax. Dehwa pêrin pîze o, veyşanê nîyancêna. Gilêşkî kewta fek, kutikê harî çorme ra geyrenê. Şêr dindana mojneno nêbeno, a herûn de saqey şikênê. Ters mergê luwero vanê. Jew nîyo, di nîyê, hîrê nîyê. Nezdîyê 10-50 tena o. Çorme ra ageyrenê, jew xo dano kişt û kalekênda ci, ê do ey bûrê, gazana bûrê, pancêna bûrê. Şêr xo ver dano, ge fekî erzeno ney, ge no ey. Enika çoşme girot ci ra. Qolincî tepiştî, palîstey tepiştîna. Şêr wina arno. Veyşaney çend ravêrena hend benê wehşî, hend benê harî. Çare çinyo, ê do nê şêrî bûrê. Tanê ci do ci rê zey xezal bo. Şêr wina ero gazana ê ci kenê bûrê. ca çin o biremo. Veyşane ya, pîze o. Çorme ci ra gêrîya, biremo vera kotî. Her kesî rê tîkeyê zî nêkewna, labirê pîze o, veyşane ya. Nebata erdî ser de veyşaney qebul nêbena. Ti vanê beno pêro roje tepişto, fitarê ya kenê, bîyê veyşanî. Anika uca ra embazê şêrî asa. Fekakerde mend, şaş mendê. Va nîna no camêrdey kê ra girota? Şêrî embazê xo dî bi tana har. Embazê ci remayîşa vera ci ame. Vano ke la ez nêba ti teba nîyê, e to nîya dest ra bigîra. Newe bî didi. Biremê ha biremê. Ters mergê luwer bi, inika bî didi nêtersenê. Pêşîyay pêra, va fina bê mi cayê meşo, kesî wenê. No alem, alemê do bênamûs o va. Pêşîyay pêra, inika kêfê ci bi weş. Ê xo rê pîya henekey kenê. Labirê gan tewafinê.